TTAADC ni achuk khamplaio Tipra Motha achukmani ulni simino jotoni slai mokol rijagwi tongo sak ham tang bedek tei rwng bedekno karwibo juda juda kubuni bedekrokno. Salbrum TTAADC haphangni sak ham tang bedekni luajung bai hasteni kwrwng kwrwng Tiprasa amchaio sak hamni panda eba health camp rok khlaijagwi tongo. Abo hai kheno tini ADC haphangni luajung bai Rubrik twisa bisini Sanong ward Dugrai rwngnogo kaisa sak hamno twi panda khlaijakha eba health camp khlaijakha. Aro thangwi manjakha maya gwnang EM Runel Debbarma, logio manjakha Sumili Sub-Zonal ni Chairman Binoy Debbarma, Rubrik twisa bisini Chairman Pritilota Debbarma akosong. Asalo tong kosong tongnai lukurok sak hamni sep naharmani logi logi maya gwnang EM Runel Debbarma bo sak baithang bo sak naijakha. Koktwma thumnai bwskango maya gwnang EM saka, bwskangni salo bo obo hai khe kwbangma thaio ADC haphangni luajung bai sak hamni sep sabrok khlai rijaknai. Omo hwnkhe chini Rubri twisa bisi, o school ni mung hwnkhe Mayawati School, High School. Oro chini ADC haphangni hoite, ADC haphangni hoite tini kaisa medical camp eba health camp wngwi tongo. Omo Apollo Hospital bai twijuljak ba chini ADC haphangni hoite je Apollo Hospital bai agreement khai sara Tripura o, omtwi khe MMU mobile unit thangwi tongo, omtwi khe jaga jaga o thangwi health camp khai tongo. Tei o area o health camp nangwi tongmani bagwi omo Bujjonor ba Kinar constituency khopjago. Oro tini doctor rok ba nurse rok phai o amchaini je hamya chaya wng tongnai rokno chwrai khonai hindi okra chakra hindi jotono borok check up khai bithi bwrai rok bagwi tongo. Hwnkhe tini oro phai manjak phaikha chini sub-zonal chairman, chini Borkathal eba Sumili sub-zonal chairman, tei chini TWF ni adongjwk bai Pritilota, tei chini uncle Binoy Debbarma borok phai tini oro manjak phaikha. Khorok bwswk rok obo hai naijak kha tabuk tini? Tabuk swk jora ang je list mamani 35 cross khaikha, teibo phai tongo, watwi no watwi sek sek phano borok rok naijakna bagwi o amchaini lukurok phai treatment najakna bagwi phai naijaklai tongkha. Tabuk to watwi ni jora, obo hai khe kwbangma kami kami o malaria rok sak hamya wngwi kwbangma bemar manjagwi tongo. Obo tei bwskango tamo step tong, bo jaga borok khlainani bagwi? Naidi, chini je health ni honorable EM, chini Jakuno Koloi, bo jaga jaga thangwi boro malaria tongo, boro malaria kwbangma doctor rokno twlangwi bo nai tongo, joto kami amchai thangwi je hit, mane je malaria affected area rogo thangwi, dengue affected area rogo thangwi bo nai tongo. O amchai to omtwi kunu tabuk swk jora manjak kho. Haino normal check up ba bibhinno rog ruga, bohok sajama hinwi, bokhorok sama hinwi, ba omtwi rokni bithi bwrai bagwi tongo. Hwnkhe je hai mane je case kotor serious case rokno hwnkhe Kherengbar hospital o refer khai. Oro no taisa o Apollo ni doctor kaham kaham tongo, oro nairwi tongo taisa.